Scarlett s'embuait déjà. Elle avait toujours été plus sensible que sa sœur. Elle a cassé ma couronne. Le pouvoir d'une vraie reine n'est pas dans sa couronne, mon petit amour. Il est là, lui dit-elle en plaçant une main sur son cœur. Puis elle se tourna vers Tella. Tu vas me dire que je n'ai pas besoin de trésor pour être un pirate? Ou que mon plus grand trésor est juste ici? Tella posa sa petite main sur son cœur, imitant sa mère. Si Scarlett avait fait la même chose, leur mère y aurait vu un geste sincère, mais elle pouvait voir la malice dans les yeux de Tella. Tella avait une étincelle qui pouvait soit mettre feu au monde entier, soit lui apporter la lumière dont il avait tant besoin. Je dirais même que ton plus grand trésor est assis en face de toi. Il n'y a rien de plus précieux que l'amour d'une sœur, leur dit-elle en serrant leurs mains. Si une horloge s'était trouvée dans la pièce, elle se serait arrêtée. Parfois, les minutes avaient des secondes additionnelles. Des moments si précieux que l'univers s'étirait pour leur faire une place supplémentaire, et cet instant en était un. Les gens n'avaient que peu de pauses comme celle-ci. Certaines personnes n'en recevaient jamais. Ces petites filles ne le savaient pas encore, parce que leur histoire n'avait pas tout à fait commencé, du moins pas vraiment. Mais bientôt, leur histoire prendrait leur envol, et quand ce serait le cas, ces sœurs auraient besoin de chaque moment de douceur volée qu'elles pourraient trouver. Le commencement. Chapitre 1er. Donatella. La première fois que Légende apparut dans les rêves de Tella, il semblait tout droit sorti d'une des histoires que les gens racontaient sur lui. Quand il était Dante, il s'habillait toujours dans des nuances aussi noires que la rose tatouée sur le dos de sa main. Mais ce soir, en tant que Légende, il portait un frac rouge séduction doublé d'or à double rangée de boutons, rehaussé d'une cravate assortie et son chapeau haut de forme emblématique. Des mèches brillantes de cheveux noirs dépassaient sous le bord du chapeau, abritant des yeux noirs comme du charbon qui s'éclairaient lorsqu'il la regardait. Ses yeux scintillaient plus que les eaux crépusculaires entourant leur bateau particulier. Ce n'était pas le regard froid et distant qu'il avait adressé à Tella 2 nuits auparavant, juste après qu'il l'ait sauvée d'un jeu de cartes et l'ait abandonnée sans aucune pitié. Ce soir, il souriait comme un prince maléfique, échappé des étoiles, prêt à l'entraîner dans les cieux. Des papillons indésirables s'envolèrent dans l'estomac de Tella. Il était toujours le plus beau menteur qu'elle ait jamais vu. Mais Tella n'était pas prête à laisser Légende l'ensorceler de la même manière qu'il l'avait fait pendant Caraval. Elle gifla le chapeau haut de forme sur sa jolie tête, faisant ainsi chavirer le petit navire. Il rattrapa le chapeau avec aisance, ses doigts si agiles et rapides qu'elle aurait pensé qu'il avait anticipé sa réaction. S'il n'avait pas été assis en face d'elle, suffisamment près pour que Tella puisse remarquer un tic musculaire sur sa mâchoire lisse. Ils auraient pu être dans un rêve où le ciel scintillant devenait d'un violet trouble sur les bords, comme si des cauchemars rôdaient à proximité, mais Légende était aussi nette que des coups de crayon précis et aussi vifs qu'une blessure fraîchement infligée. « J'imaginais que tu serais plus heureuse de me revoir, » dit-il. Elle lui jeta son regard le plus vicieux. La blessure de leur dernière rencontre était encore trop vive pour être cachée. « Tu es parti. Tu m'as laissé sur ces marches alors que je ne pouvais même pas bouger. Jax m'a ramené au palais. » Les lèvres de Légende se plissèrent en une grimace. « Alors tu ne me pardonneras jamais. Tu ne t'es pas excusé. » S'il l'avait fait, elle lui aurait pardonné. Elle souhaitait lui pardonner. Elle voulait croire que Légende n'était pas si différent de Dante et qu'elle était plus qu'un simple pion avec lequel il voulait jouer. Elle voulait croire qu'il l'avait quitté cette nuit-là parce qu'il avait eu peur. Mais plutôt que d'avoir l'air de regretter ce qu'il avait fait, il semblait irrité qu'elle soit toujours en colère contre lui. Le ciel s'assombrit alors que des nuages violets tourbillonnants sectionnaient le croissant de lune, le divisant en 2 morceaux qui flottaient dans le ciel comme un sourire brisé. Il y avait un endroit où je me devais d'être. Ses espoirs s'évanouirent à la froideur de sa voix.
Pour continuer à écouter ce livre audio gratuitement, cliquez sur le lien dans la description et vous pourrez l'écouter en entier sans frais grâce à l'essai de 30 jours d'Audible.